BJP sorkar ke inut sorkari thanbang atum aphan ta rat chari amei along padun long ma, mate thanbang atum do-an pen cherap seroi tong rat athengno along vote kerek asai kedengdeng ma. Bonta ahokpet aron langdam pulote inut sorkar thanbang punoi, sorkar officer atum punoi, election campaign amei along abangke dun amatsi longle. Bangso alam lake non KAAC kacharibom BJP asongjapo songjapi mate CEM EM atum anta chini pame tahaipo. Jongsi sorkar avoreng anghoi keklem atum rat chari amei along dun longle pulote lake komatlo. Bangso rat chari amei along lamthe kaningje aret abangphu BJP rat chari asongjapo ma, lang pametha KATV kelang arat atum. Lang-iktha bangso abangphu, nanglitum ketheklong penta chini tahai. Jongsi rat atum le chinine seta, Bokolia Rukasen College along kacharli a-osomar atum an abangke chini pame tahaipo. Athe BJP rat chari amei along lamthe kejaidun abangphu lake Rukasen College along Assistant Professor Anil Haki. Puthot lang-iktha KATV kelang arat atum. Ahok kedamtang MP kilik aphrang Jangmi niphai 22 arni BJP Minority Morcha Get Together Bokolia along kapaman pon ahut BJP aphan vote kehang pidun asai dengponlo. Arju-iktha Assistant Professor Anil Haki kaningje alamthe. গতিকে আমাদের আগন্তুক দিনে যেটা ইলেকশন, আমরা বলতে পারি আমাদের যে সম্মানিত অমর সিং টিসু সাহেব, আমরা বলতে পারি মনোনীত প্রার্থী না উনি, আমরা বলতে পারি আমাদের সাংসদ। এখন কি বলছি আমি, সত্য কথা বলছি না মিছা কথা বলছি, আপনারা বলেন। সত্যি কথা বলছি। গতিকে আমরা শুধু আমরা সিলটা দেওয়ার বাকি রয়েছে। বিজেপি দলে ভোট দিয়ে আমাদের যে কোনো মনের আশা, আমাদের কোনো মনোবাসনা, আমাদের কোনো মনের ইচ্ছা সব পূরণ হবে বলে আশা রেখে আমি আমার ক্ষুদ্র বক্তব্য আমি এখানেই শেষ করছি। জয় হিন্দ, ভারত মাতা কি জয়। Inut thanbang BJP amei along kedun lapen BJP aphan vote kehangpi lata KAAC Education EM Richard Tokbi athengno along amatsi cheklangdaklo. Lapen anparta Diphu MLA Bidya Sing Engleng, KAAC EM Madhuram Lekthe athengno amatsi Rukasen College thanbang Anil Haki pen lapuson vote kehang alamthe ningjeponlo. Anil Haki inut thanbang pu chinidet aphi setame Education EM Richard Tokbi ahin pen non an chiklo ejon plengkaikai aphi ta langpon dingpo ma, mate BJP aphansi vote kehangpile padojoi lonang pu tong puji ma, mate aron karkanlo pu hokpon tong show cause paleponpo EM Richard Tokbi ahin pen. Jongsi Anil Haki aphan thangnat akangsai ave pulote kevangji arni abangke sorkar avoreng kedo atum ansi rat athengno lapen kacharibom asorkar athengno amatsi rat chari asong along cherap chetodun-etpo. Bangso aputhak Usuka Bokolia Regional Committee amephu Subhas Killing pen kaningjepon atengke Anil Haki konat aron pensi lapuson rat chari asong amei along kedun pen vote kehang pidunlo. Lasi KAAC lapen Election Commission ahin pen ingsaivek nangji pusi kehang padopon. MP a candidate Amar Sing Tisso aphan vote kerekpi amei along speech pidun long lake konat aron lo. Athe alangli ke inut Rukasen College Assistant Professor. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Election Commission atum langdingpo ma. Athe isi government ahin penta lo kepaklang do je employed atum mei meeting dun longle lapen mei meeting chari dun longle pusi pusita inut a professor lake pilo, aron arkanjet pusi nelitum thekdam long. Lasi alangliphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Election Commission atum sai dengvek nang, ingsaivek nang pusi nelitum hangponlo. Jongsi alanglitum jongsi sai thangnat asai dengponpe pulote kevang halang arni nelitum Usuka ahin pen ke sodak pen chesongponji. Ajat le pusitame BJP si vote kehangpi ajok KAAC EM Richard Tokbi pen langdingpo ma, mate aron ateng pen Anil Haki aphan ingsaipo. Jongsi ingsaisedet pulote kevangji arni aphan abangke akeme avedet tahaipo. News report, KATV News.